Karun, Kur'an'da adı geçen ve olağanüstü zenginliğiyle bilinen tarihi bir figürdür. İslam geleneğine göre Hz. Musa'nın yaşadığı dönemde, yani yaklaşık olarak milattan önce 1300 ile milattan önce 1200 yılları arasında yaşamıştır. Bu dönem Antik Mısır'ın güçlü olduğu, firavunların hüküm sürdüğü ve bölgedeki siyasi dengelerin sürekli değiştiği bir zamana denk gelir. Karun'un yaşadığı yerin Mısır ve çevresi olduğu kabul edilir. Musa'nın kavmi olan İsrailoğullarına mensup olduğu için Nil Nehri çevresinde Mısır egemenliği altındaki bölgelerde yaşadığı düşünülür. Karun'un ailesi hakkında kesin bilgiler bulunmaz. Kur'an'da annesi veya babasının adı geçmez. Ancak bazı İslam kaynaklarında Hz. Musa ile akraba olduğu, hatta amcaoğlu olduğu yönünde rivayetler vardır. Bu nedenle Karun sıradan bir kişi değil. Musa'nın kavmi içinden çıkan, toplum içinde tanınan ve güçlü bir konuma sahip biri olarak anlatılır. Onu diğer insanlardan ayıran en önemli özellik zenginliğidir. Kur'an'da Karun'un servetinin büyüklüğü, hazinelerinin anahtarlarını bile güçlü insanların zor taşıdığı şeklinde sembolik bir anlatımla ifade edilir. Bu zenginliğin nasıl kazanıldığı konusunda farklı yorumlar vardır. Bazı yorumcular onun ticaret ve ekonomik bilgi sayesinde yükseldiğini, bazıları ise Mısır yönetimiyle ilişkili bir elit sınıfa ait olduğunu düşünür. Karun ise sahip olduğu serveti kendi bilgisine ve yeteneğine bağlamış. Yani zenginliğini ilahi bir lütuf olarak değil, kendi başarısı olarak görmüştür. Yeni krallık, firavunların ve tanrıların çağı. Bir imparatorluk kılıçla inşa edildi. Ama damarlarında akan kan altındı. Ulusları birbirine bağlayan servet. Herkesin gözü savaşçılardaydı. Ama gerçek güç gölgede gizlenirdi. O bir asker değildi. O, kralları satın alırdı. Çünkü bir imparatorluğun kaderi kılıçla değil, parayla yazılırdı. Bütün bu zenginliği nerede buldu? Bize bakmıyor bile. Kişiliği konusunda Kur'an'daki anlatım belirleyicidir. Başlangıçta bilgili ve güçlü biri olarak görünse de zamanla kibirli bir karaktere dönüşür. Halkın ona yaptığı nasihatler, servetiyle şımarmaması, iyilik yapması ve dünya hayatına aşırı bağlanmaması yönündedir. Fakat Karun bu uyarıları kabul etmez. Gösterişli bir hayat sürer ve servetini sergileyerek insanların dikkatini çeker. Bazı insanlar onun zenginliğine hayranlık duyar. Bazıları ise bu ihtişamın ardındaki kibri eleştirir. Anlatımlara göre halkla arasında mesafe vardır ve insanlar tarafından sevilen bir liderden çok, gücüyle dikkat çeken bir zengin olarak görülür. Karun'un hikayesi sadece geçmişte yaşamış zengin bir insanın öyküsü değil, insanın servetle, güçle ve kendisiyle olan imtihanını anlatan güçlü bir ders niteliğindedir. Zenginlik tek başına kötü ya da yanlış bir şey olarak anlatılmaz. Asıl mesele insanın sahip olduklarına nasıl baktığı, onları nasıl kullandığı ve kalbinde hangi duyguların büyüdüğüdür. Karun başlangıçta büyük bir servete sahip olan, toplum içinde güçlü bir konuma ulaşmış bir insandı. Ancak zamanla sahip olduğu zenginliği kendisinin üstünlüğünün kanıtı olarak görmeye başladı. Servetin ona verilmiş bir emanet olabileceğini düşünmek yerine bunu tamamen kendi bilgi ve becerisinin sonucu olarak kabul etti.
servetiyle birlikte yerin dibine geçirilerek helak edilir. Bu olay, servetin insanı kurtarmaya yetmeyeceğini ve kibirle birleşen gücün sonunun ibret verici olacağını vurgulayan bir anlatı olarak kabul edilir.